Dikanda dikondolo kasi. Bika dikanda disukama. Bika dikanda di bantu bafwa. Bika nsafu nzila. Musu vioka kavela kwandi. Na mpimpa, groupe instrumental ke kwizaka samu na kuyamba banzenza yina me katuka ndambu na ndambu. Beno landa mutindu bayambilaka beto na kukina na bawu. Voilà, bampangi ya munu ya luzolo, bayina ke landaka émission Fara Fara. Mu ke monisa beno ntete mutindu village yango ya ikele. Yandi. Maintenant kuna na Panga na Ndenga, ni mutindu bana kana ba ke na congé, kana bana ke na congé, nini bisalu ba ke salaka? Comparable na bana ya ville, beno landa. Bana tukumbungulu, bansadila. Bayisikama mu diambu diadi na Mfumu Yesu, ola nunga. Kundilu bu kaka mwa kisatana, vema kamvema mu kongudila bana ba Nzambi, mu yika bana ta kumbungulu bansadila. Ei, kundi keba wedi baka na mu ntambu. Kundi lubuka. Kundi lubuka ka mwa kisatana. Vema kamvema mu kongudila bana ba Nzambi. Mu yika bana ta kumbungulu bansadila. Ei, kundi keba wedi baka na mu ntambu. Kere Kombama Lwenga, kanza ya kayimbi. Kundi lubuka ka mwa kisatana. Vema kamvema mu kongudila bana ba Nzambi. Mu yika bana ta kumbungulu bansadila. Ei, kundi keba wedi baka na mu ntambu. Kundi lubuka. Kundi lubuka ka mwa kisatana. Vema kamvema mu kongudila bana ba Nzambi. Mu yika bana ta kumbungulu bansadila. Ei, kundi keba wedi baka na mu ntambu. Satana itete wondianga yakwe. Satana inkaka kundi no unwanga yaku. Unwanga yaku. Lau balenda kusikila dibulu wela kwendila. Kundi ama lubuka batoto wawe. Docteur Jepet Dili, grande conseillère. Balongo kaka tunzingila. Bakaka basambela yitu, mwa kibasi tuzola kwe. Bakaka basala yitu, o nzingululu ngwe. Talongela, bwabu mu congé ndidi, ndeka aider ba papa mu basa bisangi. Bampangi ya munu ya luzolo, beno zaba ti kuna na Panga na Ndenga, ba ke na moyen de communication ya bawu na tamu-tamu. Tamu-tamu ya kele on dirait radio ya bawu, samu na kupesa communiqué na batata nyonso ke vandaka na mbanza yina. Na yawu, ba ke bulaka tamu-tamu, mpe na mosi na bawu yandi ke belelaka sika na kisalu yayi kele. Twende anu ku kisalu, ku kingandi. Twende anu ku kisalu, ku kingandi, babakala bonso. Nous avons une réunion au travail. Tous les papas, venez au travail. Venez tous les papas. Nous allons en réunion. Venez, venez au travail. Twende anu ku kisalu. Réunion yidi yetu kwaku. Kadi wazi kasiale mu zinzo. Nous allons au travail. Nous avons une réunion. Sortez à la maison. Nous allons au travail. Twende anu ku réunion. Kudingwandi, molo mu ntangu kisalu wena tini kudingwandi, molo muna wendidila, molo ye, molo muna wendidila, molo ye, molo mu ntangu kisalu. Wetini kudingwandi, molo muna wendidila, molo ye, molo mu ntangu kisalu. Wetini kudingwandi, molo muna wendidila, molo ye, molo ye, molo ye, molo ye, molo ye. Ya. Molo ye, molo ye, molo ye, molo ye. Mete nzitio. Wa nyonku mwana. Minu diaka ndila zibongo dikwedila ketwe ye, tela minu ketundi kwela. mpila kazaba kusala. Minu diaka ndila zimbongo dikwedila nkento ye, tala minu nkento dikwela kazaba kulamba. Mame ye, ye, ye. Mame ye, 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 ye. Mame ye, ye, ye. Kia! Kani ku mfungu dienda, dienda to mpila nkento ti widi sala. Kia! Kani ku tiani dienda, dienda to mpila nkento widi sala. Mame ye. Mame ye, ye, ye. Oh, molo mutangu kisalu. Wetini kudi ngwani, molo. Voilà, tume kumona edi meme, kwe me ba? Bon, didi musi Kipangala. Frontière Maduda. Ni bibulu ya mene ta sumba, mu dia mi pende baka bu tekisila ku Tshumba. A combien usumbidi kibulu? 45 000 francs congolais. A kuna combien utekisa ya? Mbo kuna ni mbeke kuditekisila mu 8000 francs CFA. Kembi, nkento kalendi sa vwanda kuva mwa nzo. Ditete, nkento kisalu kiandi. Mu nsuka nsuka bwisi bo bukiedi. Ntangu kwenda ku nlangu bwe, ifweni, wele kwenda ku nlangu. Wamana isukula, yobidi yandi ve kasukudi bima bikeni, yamana ba ku nlangu, sa teka nlangu, usadila ku nzo. Wizidi ku nzo. Kotidi ku kikuku. Bo kipidi mama nsuka manana, diyindu diandi, dikwenda kwandi parfois ku nsitu. Twende ku nsitu. Twende kwandi kwetu ku nsitu, bwabubu kisabala tuka kwandi kwetu ku mbingu. Zimbwa zetu bidi mu madinga, mo beti bitangu na zimbingu. Tuka nkwenda, totombi memi mwa mbizi. Ti Nzambi makasaza pe matu bako ti kitufwa tukuza vani bana, efu yo kitu la dia yo. Kudia mpe tubaka buzingila. Bila muzingulu bwala mpasi buna mpasi. Kasi na bwala yango ya kele kaka neti na boma. Samu na nini ya ke kaka neti na boma? Beto ke na mona éclairage kele, minda kele partout na bainzo nyonso, même inzo yina ke ya fioti, ba ke na minda, beto ke na mona maza kele. Grâce ya Abbé Longrin. Abbé Longrin ke na kimvuka na yandi ba ke bokilaka Tadanv. Tadanv ya kele association yina ke aider ke bawu na kubaka courant, na kubaka maza. Pe hôpital kele, pe beto me mona ete Abbé Longrin bikaka bawu pamba ve, yandi salisaka bawu diaka na école. Isi mona bomo kukuyimbilila Mfumu, kama kufingu, kama kufweso. Bika minu yimbidila Nzambi ama, bo yikidi na mbwembo. Bila lumbu ti fwidi kwama, mbwembo ama yela bungana. Bakaka, muyimbilila Nzambi awu mpasi bamwenanga diawu e. Bakaka, musadila Nzambi awu dieso kuchiluka ya. Ina lumbu ye la la la. Monsieur l'abbé Félix allège la souffrance de la population pour qu'elle ne se déplace plus d'aller puiser l'eau à la source, ou bien dans d'autres, au loin. Donc il a jugé bon de transmettre de l'eau dans tous les villages. Donc la source se trouve au-dessus. C'est un système de vase communicant. Donc on n'a même pas besoin de moteur pour faire transmettre l'eau à la population. Nous avons des réserves bâties. Le château contient 15 mètres cubes d'eau, si c'est rempli. Yo yayi, yawu yilembo bende langu, lembo yiza langu mba ku nsitu kuna na, lembo kiti mu ditanga dia après, kwa kuku, tubongidi bima biebi, bia bilembo vasi milangu, comme ça, unkaka wedi ku hôpital, unkaka wedi kuna école, minkaka zite, zinkaka zivasi ni va bwala. Kudingwani, molo mutangu kisalu wena tini kudingwani, molo muna wendi dila molo ye, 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 a. Molo muna wendi dila molo ye, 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 a. Molo mutangu kisalu. Wetini kudingwani, molo muna wendi dila molo ye, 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 a. Molo mutangu kisalu. Wetini kudingwani, molo muna wendi dila molo ye, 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 a. Molo ye, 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 molo ye, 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 molo ye, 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 molo ye, ye, a. Ya. Molo ye, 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 molo ye, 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 molo ye, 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 molo ye, ye, a. Maître Nzitia, wa nyonko mwana. Minu ndiaka ndila zibongo dikwedila ketwe ye, tela minu ketu ndikwela kazaba kusala, a. Minu ndiaka ndila zibongo dikwedila ketwe ye, tela minu ketu ndikwela kazaba kulamba, a. Mame, ye, ye, ye. Mame, ye, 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 ye. Mame, ye, ye, ye. Kia! Kani ku mpungu dienda, dienda tombila keto ti widi sala, a. Kia! Kani ku tiani dienda, dienda tombila keto widi sala, a. Mame, ye. Mame. Papa nge muna luzolo, na Pangela Ndenga, beto ke na frontière. Frontière yina me kabula Congo ya beto na Cabinda. Munu mpangi ya beno ya émission Fara Fara, mu kumaka tii na fleuve Tiluangu. Accompagné na Abbé Longrin, Bernard Mopajo, Mama Léa, Mama Edwige Mbukala, et puis ndele mosi katukaka na Mputu samu yandi kwiza visiter village Pangala Ndenga. Beno landa. Toto. Wa nyonko mwana. Minu ndiaka ndila zibongo dikwedila ketwe ye, tela minu ketu ndikwela kazaba kusala, a. Minu ndiaka ndila zibongo dikwedila ketwe ye, tela minu ketu ndikwela kazaba kulamba, a. Mame, ye, ye, ye. Mame, ye, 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 ye. Mame, ye, ye, ye. Kia! Kani ku mpungu dienda, dienda tombila keto ti widi sala, a. Kia! Il y a des rivières comme il y a des fleuves, mais comme chaque Partout, chaque fleuve a ses particularités, hein. Alors, en Europe, il y a des fleuves dont on a changé le lit, n'est-ce pas, ça dépend donc des besoins de la population. On peut dévier une rivière. Comment vous sentez ? C'est très frais, c'est très frais. Quand on était petit, on venait se baigner parfois ici. Bon, c'est une possibilité, mais nous avons, ici c'est trop loin du village. Le transport du courant risque de coûter trop cher. Nous avons un autre lieu où l'on envisage un jour construire une sorte de barrage électrique. Et le projet, c'est à long terme ou bien à moyen ? À long terme, à long terme. Qu'on finisse d'abord avec les petites choses, on pensera aux grandes après. Si Dieu nous prête vie. On va prier pour que Dieu vous prête vie. Ah, mais quand l'heure a sonné, on est parti, hein. Parfois, il faut songer au repos éternel. Ich finde die Leute hier im Dorf sehr, sehr gastfreundlich, sehr nett. Ich bin immer jederzeit herzlich willkommen. Sie führen meistens sogar, wenn wir ankommen, einen Tanz und Musik auf. Das ist immer sehr, sehr nett. Ich fühle mich sehr wohl hier. Les gens sont très accueillants et elle se sent très, très bien quand elle est au village. Et on les accueille bien. Il y a des fois, les villageois s'organisent même pour les accueillir avec de la musique kintwadi, avec des danses. Et elle se sent bien, elle se sent bien. Sen TV Farafara est une chaîne YouTube œuvrant pour la promotion de médias de proximité. Sa mission est de former, informer et divertir ses téléspectateurs. Nombreux lui font confiance en l'associant à leurs cérémonies. Faites la même chose, vous ne serez pas déçus. Nos services : couverture médiatique, retransmission en direct sur YouTube, annonces, événements, publicité, mariage, deuil, anniversaire, documentaire, émissions, découverte, concert, promotion de vos clips et théâtre ainsi que le jeune talent. Surtout, commentez, partagez, likez la vidéo si elle vous a plu. Car le travail de qualité, c'est nous.